สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le. A tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Choꞈ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ ka feu a laˇ mehˍ. Choꞈ paˇ oˇ paˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ nyiˇ nyi te a mawˬ le. Hk'aˬ nyiˇ nyi te a mawˬ le. 11 nyi ceˇ, ngaˬ kaꞈ 11 nyi bvuhꞈ ve dawˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ nyiˇ nyi te a laˇ mawˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ nyi a nyi shaˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ bvuhꞈ hpiˇ e lehˉ vaˬ. Hk'aˬ nyiˇ nyi te a laˇ mawˬ le. 11 nyi k'awˇ ha pa cawˇ a ve yoˬ ehˍ. Haˉ heˆ leh a, yaꞈ nyi awˬ 11 nyi k'awˇ ha pa cawˇ a ve yoˬ a lehˉ. Yaꞈ nyi 11 nyi yoˬ ve aˬ. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 11 nyi mehˍ hpiˇ bon k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma teˇ g'aˇ hk'aˬ lehˬ. Chi aˉ mehˉ htaˇ ve hehˉ aˬ. Yaꞈ puiˉ ve maˇ g'a tawˆ heꞈ ve aˬ. Yaꞈ puiˉ ve chi teˇ hkui tawˆ chehˇ 11 nyi yaꞈ puiˉ le. Nyi hpiˇ k'o k'awꞈ nyi a nyi mehˍ laˇ. 11 nyi bvuhꞈ cawˇ a ve mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Nawˬ awˬ piˍ nyi chehˇ ve lehˉ awˬ le awˬ piˍ teˇ maˬ aˉ mehˉ aˉ htaˇ ve aˬ. Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Choꞈ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ laˇ-oˬ e aꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ le Facebook hk'aw hpawˇ taˆ ve sa taˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ, haꞈ k'aˉ jaˇ teˇ k'oˆ hpehꞈ yoˬ. Nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ k'ai leh haꞈ k'aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ a shu kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi laꞈ hkehˇ hkuˇ a ve chi ve k'oˆ leh, laꞈ hkehˇ hkuˇ puiˉ yuˬ laˇ chi hk'e le ve awˬ piˍ jaˇ-oˬ, maˇ dawˬ gaˇ. Laꞈ hkehˇ hkuˇ puiˉ yuˬ laˇ mehˍ laˇ kehˇ oˇ hk'e ve. Awˬ yaˇ paˍ iˉ kaˆ yuˬ laˇ tcuh ve. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ yaˇ maˇ hoˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ yaˇ paˍ teˇ maˬ-e cawˬ ve iˉ kaˆ yuˬ laˇ tcuh ve, awˬ e tawˇ yaw jaˇ k'o hk'awꞈ hk'aw gu jaˇ leh. Kaˇ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh awˬ a ciˉ k'awꞈ hto a laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Le hk'aˬ hk'e naˍ, le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Le kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ loꞈ la chehˇ ve Le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Te te k'o a ma te le naˍ, Facebook chi kaꞈ ngaˬ mawˇ ngaˬ g'a maˇ k'awꞈ chehˇ tawˆ tcuh laˇ. A ma te le naˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, le a ciˉ กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ, gaˬ la oˬ tehꞈ k'oˆ leh le a ciˉ g'a ga hto feu a laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ k'o naˉ. Chehˇ tcuh laˇ, oˇ โทรศัพท์ hk'aw k'o chehˇ tcuh laˇ law. Oˇ paˇ awˬ maˇ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ma te naˍ maˇ suh. Facebook chi kaꞈ maˇ te aˉ tawˆ la mawˬ le chehˇ awˬ kaꞈ. A heˆ hkawˇ va. Maˇ heˆ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ a ciˉ kaˇ feu a laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. A loˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon te leh, chaw iˉ kaˆ luˇ chi veu laˇ leh suh ve maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ leh chaw suh ve awˬ ha teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh Facebook hk'aw a ciˉ taˇ hpoˆ tawˆ a laˇ le, chaw suh ve awˬ ha mehˆ hpfuhˇ mawˬ a ve law k'o, a ma te le k'oˆ k'o le, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon a le g'a ga yawˆ yaꞈ piˇ le. Awˬ ha chaw suh ve chi hk'e ve awˬ ha law k'o taˇ taˆ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ maˇ suh ve awˬ ha oˇ hk'e teˇ g'uiˬ tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. G'a mawˬ ve a loˬ, hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ e k'ai le. Yaˇ ehˉ iˉ kaˆ luˇ chi veu laˇ leh suh ve kaꞈ, awˬ ha kaꞈ Facebook hpawˇ k'awꞈ keu teh a laˇ ve k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ law k'o, chi hk'e chaw suh ve awˬ ha chaw maˇ keu taˆ cawˇ ve naˉ le. Iˉ kaˆ luˇ chi veu laˇ leh suh ve awˬ ha oˇ hk'e ve law k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, a ciˉ g'a ga dawˇ nyi piˇ le. Awˬ lawn k'o nawˬ chi hk'e te taˆ piˇ k'o, mawˬ peu-eˬ ve mehˍ le shu kaꞈ. Ngaˬ kaꞈ cawˬ ve le, shu feu laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htawnˍ feu laˇ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw suh ve awˬ ha oˇ hk'e ve maˇ keu taˆ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ hui awˬ pon naˉ, yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le yawˆ yaꞈ piˇ ve naˉ. Maˇ chehˇ tcuh laˇ k'o hk'e ceh yoˬ. Facebook chi kaꞈ maˇ chehˇ tcuh laˇ k'o hk'e ceh yoˬ. Beuꞈ jaˇ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve aˬ ma te te daꞈ maˇ suhˍ beuꞈ jaˇ maˇ chehˇ tcuh laˇ hk'e yoˬ. Awˬ yanˇ suh a le hk'e taw taw ve maˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Ngaˬ mawˇ maˇ chehˇ tcuh laˇ law le Facebook chi. Chehˇ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ te laˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ YouTube paˇ ve g'a-o le naˍ. Oˇ YouTube paˇ awˬ k'o g'a-o law mehˍ le. YouTube paˇ awˬ k'o g'a-o law mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ leh maˇ g'a law k'o maˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ chehˇ tawˆ a dawˇ leh chehˇ ve te ve awˬ maˇ g'a laˇ. Teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ nawˉ htaꞈ chehˇ laˇ ve. Oˇ maˇ chehˇ laˇ-oˬ law yaꞈ piˇ. Maˇ chehˇ laˇ-oˬ hk'e ceh yoˬ. Choˬ paˇ awˬ hpaw a le nyi k'ai teˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ le, ca maˇ mawˬ ceˇ. Mawˬ paˍ k'o-e mawˬ, maˇ mawˬ paˍ k'o-e maˇ mawˬ. Facebook chi kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve a loˬ, chi teˇ pawˆ jaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ yoˬ le, Dawˇ Lehˉ k'oˆ ve chaw. A lo, ngaˬ Facebook hpawˇ awˬ ha teˇ g'uiˬ taˆ ve cawˬ mehˍ ca nyi a nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ mehˍ chi teˇ pawˆ. Mehˍ sehˉ awˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ chi teˇ hkui. Chaw ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ nuˇ awˬ naˍ kuˉ g'uiˬ le, naˍ kuˉ g'uiˬ nuˇ awˬ mehˍ aiˉ hpawˇ ve ceˇ haiˇ awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ yaꞈ puiˉ le, ceˇ haiˇ awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ nuˇ awˬ mehˍ aiˉ awˬ ve nyiˇ nehˆ yaꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ yaꞈ sheh le, yaꞈ sheh ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le, iˉ kaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ k'oˆ leh ceˇ haiˇ viˇ awˬ kaꞈ naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ le, chi teˇ hkui mawˇ haˆ gu tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ haiˇ hpawˇ nuˇ awˬ mehˍ aiˉ hpawˇ hpaˍ taiˇ hk'aˆ maˇ k'oˆ le, hoꞈ shaꞈ hk'aˆ nuˇ hpawˇ ve lehˬ le, hk'aˆ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ, iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ te le naˍ chi kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ, viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo, chehˇ chehˇ k'o yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ pa haˉ cawˬ ve k'oˆ ma. Maˇ te le naˍ. Maˇ te le naˍ. Maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ loꞈ e leh law, maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ loꞈ e leh law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Iˉ mehˍ k'oˆ a ve yoˬ ma ngaˬ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh. OK, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ awˬ ha yuˬ taˆ laˇ chehˇ heˆ ve mehˍ le awˬ ha. Nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ k'ai piˇ dawˇ leh naˉ, ngaˬ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ hkawˇ ceh teˇ kaˇ k'o e nyi hk'aˇ suh le, awˬ ha kaꞈ mawˬ k'o e, teˇ geh g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nyi hk'aˇ suh naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, ceˇ haiˇ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve le, sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve, chi ve awˬ ดอยแหลม hk'aˇ awˬ miˬ paˆ ve ceˇ mehˍ le, miˬ paˆ ve nyi a nyi sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'e k'ai leh law mehˍ le, chaw chi ma ma suh ve ดอยแหลม hpawˇ jaˇ jaˇ ve law. Le awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh, ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ taˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh le. Le, chi hk'e caw caw k'ai ve law mehˍ le, tcuhˉ nyi a nyi sheˍ le miˬ paˆ ve. A lo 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 kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le, hk'e taw taw kaꞈ hehˇ law. ดอยแหลม hpawˇ ve miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve chaw hk'a peu-eˬ mawˬ peuˬ ceˇ mehˍ le, hk'a peu-eˬ mawˬ peuˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'aoˇ naˉ, hk'a peu-eˬ mawˬ peuˬ ceˇ. Hk'e te leh ดอยแหลม hk'aˇ awˬ ve hk'aˆ sheh le mehˇ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi mawˬ law mehˍ. Yaꞈ sheh shehˆ naˍ riˍ hpaˆ hk'e htaˇ mawˬ law le. Hk'e k'o, teˇ hkui sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ hk'e le awˬ ha taˆ a laˇ shaˍ, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh g'a nyi k'ai piˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ pawˆ kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le yoˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ pawˆ kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ pawˆ teˇ maˇ heˆ. Laˇ mvuhˇ miˬ pawˆ kaꞈ mehˍ le, chaw pawˆ awˬ ceh teˇ maˇ heˆ. Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mehˍ le, a lo maˇ jaˇ mehˍ chi teˇ pawˆ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve mvuhˇ yeˬ laˬ leh miˬ paˆ ve jaˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, A lo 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 lo, laiˉ kaꞈ le miˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paˆ chehˇ heˆ law mehˍ, laiˉ kaꞈ kaꞈ. Taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ laiˉ g'aˇ law k'o lehˬ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ le, zuhꞈ muiˉ k'a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, zuhꞈ gaˇ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mawˇ chiˇ hpaw chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ leh teˇ kaꞈ g'a hpaw chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ a ve teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ. K'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 11 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 11 nyi leh chi hk'awꞈ htawˇ, 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ tcuhˇ cehˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ e taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a tcuhˉ chehˇ piˇ a laˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ htaˆ loꞈ la chehˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a tawˆ leh a k'oˆ leh le, message hpawˇ Laˇ hu yaˇ g'aˇ hteꞈ htaˆ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh le a tcuhˉ chehˇ piˇ a le, ngaˬ ve chehˇ tawˆ maˇ g'a laˇ leh naˉ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o, nawˬ hui a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ message hpawˇ g'aˇ hteꞈ te loꞈ la chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ สมาธิ maˇ cawˬ naˉ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ message hpawˇ tawˇ yaw keu a laˇ k'o, liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ k'o, chiˇ ehˍ te a laˇ k'o naˉ le, tawˇ teˇ yaꞈ yaw chehˇ kaꞈ teˇ yaꞈ kaꞈ yaw k'ai a laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˆ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh suhˉ teˇ suhˉ htaˇ hk'a gaˬ 11 nyi taˍ leh 17 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh le ภาคอีสาน hpawˇ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ k'ai taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, 13 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve le, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. K'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve law mehˍ. Muiˉ hk'aw hpawˇ tawˍ e kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve le, iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Hk'aw hk'oˆ awˬ le hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ awˬ chehˇ kaꞈ, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve aꞈ g'a faˍ ve, muiˉ hk'aw tawˍ e kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ kaꞈ le, muiˉ hk'aw tawˍ e kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ g'a k'awꞈ faˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le, neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma ma laˬ tuˬ ve tehˆ g'a taˍ ve peuˬ sheˍ a le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ hpawˇ lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a shaˍ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve le, 100 ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti le gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˍ vaꞈ mehˍ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'a hteꞈ luˉ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ gu heh leh faꞈ ceˇ mehˍ. Mehˍ haw shawˉ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e te leh, Ceˇ maiˍ kaꞈ ceˇ le, Ceˇ maiˍ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ naˍ kuˉ g'uiˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ chehˇ a ve hk'aˆ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˬ hkui hk'aˆ maˇ k'oˆ le, nawˬ พนาสวา hk'aˆ maˇ k'oˆ le, yaˇ chaw hk'aˆ law k'o nawˬ กะเหรี่ยงรวมมิตร k'oˆ ve naˉ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ nawˬ hpawˇ te veu laˇ leh nawˬ บ้านผาใต้ hpawˇ iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ biˇ sheˆ tawˆ la leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ taˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ heh jaˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ kuˉ g'uiˬ nawˬ luˉ yaꞈ la ve chi le nawˬ Ceˇ haiˇ awˬ k'awꞈ pawˍ e a ve naˉ teˇ pawˆ le nawˬ Ceˇ haiˇ k'awꞈ pawˍ e a ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le a hpui mui teˇ taw hpawˇ nawˬ Ceˇ haiˇ teˇ taw hpawˇ mawˇ haˆ gu tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ gaˬ la-oˬ ceˇ le, iˉ kaˆ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ ve ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ le sehˆ sehˆ g'awˬ te laˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sehˆ sehˆ g'awˬ te laˬ leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ e ve mehˍ le. Aˉ meh aˉ kaꞈ g'awˬ laˬ ve yaꞈ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ laˬ leh chi teˇ hkui kaꞈ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ heꞈ le, jaˇ jaˇ ve toˉ k'o maˇ heˆ naˉ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti le teˇ hpaˍ ceh taˇ ca k'oˆ loˬ le, chi teˇ hkui chaw chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ leh, nawˬ mehˍ sehˉ awˬ hpawˇ law k'o kaꞈ yehˬ hk'oˆ kaꞈ g'a hpaw chehˇ a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui chaw mehˍ sehˉ teˇ taw hpawˇ le chaw k'aˇ ve maˇ jaˇ law mehˍ, awˬ hinˉ g'aˇ k'aˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi toˉ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ moˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ, haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ le, awˬ mawꞈ htawꞈ hk'e le iˉ kaˆ hk'oˆ tcuh k'ai tuˬ ve jet ski teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ leh, le iˉ kaˆ heh jaˇ kuiˬ naˉ jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ ga tawˆ piˇ g'a oˬ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ awˬ mehˍ sehˉ hpawˇ toˉ k'o, nawˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ mehˍ sehˉ coˬ taˍ chi liˆ hpawˇ toˉ k'o, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ iˉ kaˆ yaw la oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mehꞈ g'uˬ jiꞈ nehˆ hpoˆ aˉ laˇ ve k'oˆ lehˬ le hk'a biˇ yoˬ ceˇ mehˍ le nyi lawˬ e. Le nawˬ mehˍ sehˉ awˬ coˬ mvuh awˬ naˉ oˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ yaw la oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ hawˉ awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ kaꞈ teu a ve kaꞈ naˉ jaˇ heˆ ceˇ mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ yaꞈ la oˬ ve le. Teˇ yanˇ nawˬ naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ mehˍ aˉ-oˬ ve nawˬ naˍ kuˉ g'uiˬ lonˉ yaꞈ la ve iˉ kaˆ chaw ceˇ haiˇ awˬ gaˬ la leh, chi teˇ hkui ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve maˇ heˆ law, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40% te leh, กรุงเทพ hpawˇ 60% ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ve le, nyi a nyi ve chaw 17 nyi hk'a gaˬ law ceˇ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve awˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นยางิ chi le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la k'oˆ ve yoˬ. กรมอุตุนิยม hpawˇ tuˉ k'o hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ยางิ chaw nawˉ Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ k'ai tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ Vietnam mvuhˇmiˬ law k'o le พายุไต้ฝุ่นยางิ k'oˆ ve chi heuˆ e ve htaꞈ pa taw, chaw suh ve kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve lehˬ, จังหวัดเชียงราย teˇ จังหวัด yoˬ le. Shu aꞈ kehˉ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ leh awˬ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o, sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le, naˍ kuˉ g'uiˬ hk'oˆ awˬ cuˬ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ กะเหรี่ยงรวมมิตร k'oˆ ve le nawˬ g'aˆ tcuh taiˆ kuiˬ hpawˇ nawˬ teˇ taw ดอยฮาง k'oˆ ve kaꞈ, cuˬ le tcuhˉ ve kaꞈ paˆ ngawˬ ngawˬ te chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw nawˬ teˇ caˆ hpawˇ k'ai ve law k'o, shaˍ tiꞈ te naˉ le maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nu teˇ caˆ jaw k'ai mehˍ. Ceˇ haiˉ awˬ k'ai a dawˇ ve law k'o, hk'aˬ teˇ taw iˉ kaˆ htuꞈ a ve k'ai gaˬ maˇ k'ai gaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ g'a mawˬ ve lehˬ, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ lonˉ yaꞈ la leh le, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ hpawˇ chi hk'e taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ chi teˇ hkui aˬ miˍ ไฟฟ้า hk'a peu-eˬ tawˆ baˬ ve ceˇ le, 35 ti ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yuˬ baˬ ve naˆ hoˆ pehˍ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ taˆ la ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ chawˆ la ve aꞈ kawˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw 35 ti ceˇ le, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า le, การไฟฟ้า hpawˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า hk'a peu-eˬ yuˬ ce a ve awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ taˆ la ve mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, aˬ miˍ k'awꞈ chawˆ pehˍ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui การไฟฟ้า hpawˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า le, จังหวัดเชียงราย hpawˇ 35 kaˬ hk'e hoˆ a ve ceˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ. Hk'e te leh ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui yaꞈ k'aw le, hpaˉ miˇ awˬ te leh hpaˍ hiˉ hpawˇ taˆ e ve yaꞈ k'aw chi kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-o ceˇ le, miˬ paˆ keu a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬ paˆ leh yaꞈ k'aw aꞈ hoˆ sheˍ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o, hpaˉ miˇ awˬ le, hpaˉ hiˉ hpawˇ chehˇ a ve mehˍ sehˉ awˬ naˉ le, nawˬ teˇ taw ve law k'o awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw le miˬ paˆ keu a ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ awˬ baˬ tawˆ la maˇ gaˬ leh, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo e maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo miˬ paˆ keu a ve ceˇ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, sa taˇ k'awꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˍ sawˉ lawˉ hpawˇ kaꞈ miˬ paˆ leh yehˬ kaꞈ teˇ yehˬ le, miˬguiˬ yawˇ ce a laˇ leh miˬ paˆ baˬ e ve naˉ le nuˉ le, mehˍ sawˉ lawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ le, yehˬ teˇ yehˬ paˆ e ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw ve nyiˇ g'aˇ law k'o, tawˆ la gaˬ ve ceˇ le. Yehˬ hk'aw sofa oˇ ve aꞈ le kaˍ laˇ ve htaꞈ pa taw tawˆ la gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Mehˍ sawˉ lawˉ hpawˇ kaꞈ miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw le, chi awˬ nuˇ hpawˇ ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le k'awꞈ nyi a shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ suh ve ceˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'aˇ suh awˬ nuˇ awˬ le, mehˍ sehˉ awˬ hawˉ chaw hawˉ lonˉ ce la ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, lonˉ ce la ve ceˇ, suh awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh kaꞈ le, nuˇ awˬ hk'aw kaꞈ le chaw iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ k'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ chaw kaꞈ hk'o hpiˇ ka ceˇ k'oˆ ma le, hpaw maˇ gaˬ ve naˉ, sehˆ g'aˇ hk'e k'awꞈ suh laˇ ve ceˇ le. Ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ suh law mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ mehˍ sawˉ lawˇ hpawˇ law k'o miˬ paˆ leh miˬguiˬ yawˇ ce la ve htaꞈ pa taw chaw suh ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Ceˇ haiˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o Ceˇ maiˬ k'awꞈ yaꞈ la le, nawˬ a hpeuꞈ mehˍ aiˉ hpawˇ law k'o kaꞈ dawˇ e leh hk'aˆ law mehˍ le, shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ve naˉ le, dawˇ e leh hk'aˆ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ve nyiˇ nyi gaˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma hk'aw hk'oˆ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ peuˇ ve naˉ. Hk'e te leh nawˬ dawˇ e leh hk'aˆ hk'aˆ paˇ awˬ naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ a ve yehˬ paˇ awˬ lawn mehˍ le, miˬ paˆ ce laˇ ve ceˇ, miˬguiˬ yawˇ ce laˇ ve yehˬ kaꞈ suhˍ yehˬ hk'e paˆ e ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chaw kaꞈ le hkawꞈ g'aˇ le miˬ paˆ kuiˬ hk'aˇ suh ce loꞈ e ve ceˇ le, miˬguiˬ yawˇ ce laˇ leh chaw kaꞈ miˬ paˆ teꞈ k'ai ve naˉ le hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ le, dawˇ e leh hk'aˆ chaw mehˍ le hkawꞈ g'aˇ ve aˬ. Hk'e te leh le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, chaw suh ve toˉ k'o nyiˇ g'aˇ mawˬ ve le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veuˬ laˇ ve ceˇ k'o, chaw hawˉ k'awꞈ mawˬ ve ceˇ, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve. Hk'e te leh aˉ meh haˉ teˇ haˉ te leh yaꞈ nyi teˇ nyi le k'awꞈ hpoˆ gaˇ daꞈ leh awˬ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ le hkawꞈ g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ le, hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ mawˬ ceˇ leh awˬ dawˇ e leh hk'aˆ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ law k'o le hk'aˆ sheh hpehꞈ ve lawˬ le, paw lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ e leh hk'aˆ awˬ ve paw lonˉ le oˇ htaˇ yawˇ awˬ miˇ ma law k'o ngaˬ hui nawˬ awˬ meh naˍ lonˉ hk'aˆ awˬ teˇ geh chehˇ ve le, yawˇ awˬ miˇ ma law k'o teˇ geh chehˇ ve yoˬ le. Meh naˍ lonˉ hk'aˆ awˬ yaˇ ehˉ htaˇ yawˇ ve sa taˇ awˬ lawn g'a kaˇ kaꞈ le nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ k'ai laˇ ve le, ha k'aˉ ve k'o cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi mawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 8 naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ le chaw hawˉ teˇ hk'aˆ บ้านโฮ่ง k'oˆ ve moˬ hiˉ le ตำบลแม่อาย จังหวัด อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh paw lonˉ naˉ le paw lonˉ บ้านดอยแหลม awˬ hk'aw lo ve นายธีรายุทธ le สิริวรรณสถิต le dawˇ e leh hk'aˆ hk'aw lo ve paw lonˉ le miˬ paˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˆ yaˇ g'a ga piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ miˬ paˆ teꞈ leh le iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ k'ai ve naˉ. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 8 naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ mawˬ ve ceˇ le. Mawˬ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ kuˬ leh ca yuˉ tcuh la ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ k'oˆ ve le, yawˇ awˬ hpawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yuˉ g'a peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ miˬ paˆ teꞈ a ve dawˇ e leh hk'aˆ awˬ ve hkawꞈ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˉ lawˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ suh peu-eˬ ve law mehˍ. Ha k'aˉ jaˇ le. Sa taˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ jaˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ i jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaˇ ehˉ chi nehˬ ve le, awˇ ha pa ngaˇ ha pa ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo le nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hkawꞈ g'aˇ le dawˇ e leh hk'aˆ hk'aw lo ve chaw hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ law le. Chaw mehˉ a ve le chaw suh ve kaꞈ naˉ hk'a peu-eˬ k'oˆ k'o naˉ hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ hpfuhˆ mawˬ poˬ ceˇ mehˍ le. Dawˇ e leh hk'aˆ hk'aw chaw hk'a peu-eˬ hpfuhˆ mawˬ poˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ law k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ law k'o ngaˇ ha pa ceh tiˉ heˆ ve law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ diˇ diˇ law le hk'a peu-eˬ suh ve naˍ ve kaꞈ le yaˇ miˇ ehˉ ngaˇ ha pa ve teˇ g'aˇ, yaˇ bon tiꞈ meh ve ceˇ le ngaˇ ha pa e le. Iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ vuiˬ miˬ paˆ leh iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ vuiˬ lehˬ mawˬ naˉ le. Ngaˇ ha pa e ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ mawˬ le. Hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ เด็กชายภาคี paˆ fuˍ ceˇ, awˇ hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ haˉ le yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le นางสาวกัญญารัตน์ paˆ fuˍ le 23 hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve htaꞈ mawˬ ceˇ mehˍ le. Suh ve htaꞈ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh le นายธีรายุทธ le สิริวรรณสถิต le yawˇ law k'o paw lonˉ le บ้านดอยแหลม awˬ hk'aw ve paw lonˉ yoˬ le mawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh นางชฎาพร le paˆ hpu kaꞈ mawˬ ceˇ le hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ le mawˬ ceˇ mehˍ. ดอยแหลม hk'aˆ hk'aw ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh, naˬ ve law k'o, hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ leh nyiˇ g'aˇ law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a heˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ law k'o a tcuhˉ e ceh naˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ k'o a tcuhˉ e ceh mawˬ naˬ ve htaꞈ pa taw aˉ hk'aw k'oꞈ e tcuh ceˇ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ ดอยแหลม hk'aˆ hk'aw ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh chaw hawˉ teˇ hk'aˆ ceˇ k'oˆ ma muˬ 13 yoˬ ceˇ. ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย le จังหวัดเชียงใหม่ le, oˇ บ้านหลายไอ่ le k'e kuiˬ yaꞈ k'aw ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ taw kuiˬ teˇ taw ceˇ. Oˇ kaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Awˬ meh leh นามสกุล htaꞈ nyi ve law k'o le, teˇ g'aˇ law k'o, na htaw paˍ loˍ le, chi teˇ g'aˇ law k'o suhˍ law ceˇ le mawˬ ve naˉ. Teˇ g'aˇ law k'o caˬ hkui paˍ loˍ law k'o naˬ leh chi teˇ hkui suhˉ yoˬ meh aiˉ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ le, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le อำเภอแม่อาย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh, miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yawˇ ce la ve htaꞈ pa taw, chaw hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ suh ve yoˬ le. Naˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le nawˬ แม่อาย teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh miˬ paˆ leh chaw suh ve naˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ taˍ leh kaꞈ le, นายอำเภอแม่อาย htaˇ hk'a gaˬ hk'e te leh taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ moˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ดอยแหลม hk'aˆ awˬ taˆ e ve chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh teˇ taw teˇ taw k'o miˬ paˆ keu a ve kaꞈ laiˉ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh gaˬ htaˇ gaˬ ve awˬ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ taˆ gaˬ ve naˉ le. Hk'e te leh aˬ miˍ kaꞈ suh leh สายยาโทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, caˉ daꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ hpfuhˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ jehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi le k'awꞈ hpoˆ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, chaw mehˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˬ poˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui mawˬ poˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw a tcuhˉ naˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nyi ma naˬ ve le g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ daꞈ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceˇ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ awˬ suhˍ pfuhˇ a ve htaꞈ pa taw, nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ e k'ai laˇ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ k'awꞈ meh jaˇ, yaˇ ehˉ chi hiˉ ve kaꞈ le iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ tsuhˇ veu laˇ ve le, miˬ paˆ le iˉ kaˆ k'awꞈ lonˉ tsuhˇ veu laˇ ve naˉ le, a lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˉ lawˬ le, oˇ hk'a lonˉ tsuhˇ k'ai a ve miˬ paˆ, miˬ paˆ kuiˬ awˬ ce loꞈ e a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˬ poˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ paˆ e ve maˇ law le, บ้านดอยแหลม hk'aˆ awˬ kaꞈ naˉ, ดอยแหลม hk'aˆ awˬ kaꞈ, hk'e k'o neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo leh, hk'e k'o chaw suh chaw naˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ meh leh นามสกุล htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ diˇ diˇ yoˬ le. Maˇ awˬ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a teˇ kaꞈ nyiˇ sehˆ g'aˇ suh piˇ law le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le, a lo chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, nyi ma naˬ jaˇ ve le, haꞈ k'aˉ jaˇ ve paw lonˉ le, paw lonˉ ดอยแหลม hk'aˆ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, yawˇ htaꞈ suhˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve chaw k'oˆ ve, nyi ma daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceˇ, bon yaˇ hpehꞈ ve ceˇ, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, aˉ meh haˉ htaˇ kaꞈ ดอยแหลม hk'aˆ hk'aw chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te laˇ leh hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma te leh yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ, yawˇ awˬ to chaw hk'aˆ yaˇ ca gai ve htaꞈ pa taw le, oˇ awˬ ga chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ teˇ pawˆ k'awꞈ paˆ ce laˇ law ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh hpaw tawˆ la maˇ taˆ e ve naˉ le. Hk'e k'o, yawˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน kaꞈ mawˬ a ve ceˇ le. Hk'e te leh, ga maˇ g'a g'aꞈ mi taˆ e ve ceˇ k'oˆ ma miˬ teˇ pawˆ k'awꞈ paˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ g'a suhˍ daꞈ g'a meuˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve le. yawˇ nyi ma daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve awˬ hkawˇ saˇ e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a lo maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ mehˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a chaw htaꞈ le shiˍ daꞈ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ a ve chaw suh taˍ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le a le, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ g'aˇ piˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ, pehˬ piˇ caˍ piˇ le awˬ lawn k'o, yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ tsuhˇ k'ai ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ha chi lehˬ le, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha kaꞈ taˆ maˍ laˇ ve le chi le. Mehˍ sehˉ awˬ te veu laˇ leh, chaw paˉ awˬ yaꞈ la ve le. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ le. Te te k'o naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ pui leh awˬ le iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ kaꞈ, naˍ hkawˇ g'uiˬ kaꞈ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ nawˉ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ maˇ k'oˆ le, Maˍ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ hk'e le chaw kaꞈ a mawˬ jaw k'oˆ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chehˇ laˬ ve laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi hk'awꞈ hk'e le lehˬ chaw a mawˬ jaw ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˍ kuˉ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la leh le, ตำบลแม่ยาว hpawˇ chehˇ a ve le awˬ viˉ awˬ nyi naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ teˇ hpaˍ haˆ gu taˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ tawˆ la leh mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve yoˬ le. Nawˉ hpawˇ nyi a nyi sheˍ le yehˬ hk'oˆ kaꞈ gaˬ e la ve yoˬ le. Iˉ kaˆ chi teˇ pawˆ laˬ ve chaw kaꞈ maˇ mawˬ jaw ceˇ le. Hk'e taw taw jaˇ ve chi kaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ha chi kaꞈ le Ceˇ haiˇ hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le อำเภอเมือง Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le mawˇ teˇ hpaˍ haˆ gu tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ iˉ kaˆ loꞈ la laˇ k'o aˬ miˍ suh la ceˇ mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ law k'o kaꞈ แบตเตอรี่ hk'a biˇ chaˆ biˇ aꞈ ceˇ le. Aˬ miˍ maˇ laˬ laˇ k'o kaꞈ โทรศัพท์ yehˇ g'a leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ โทรศัพท์ te tawˆ la leh caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chaˆ leh gu hehˇ aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le Ceˇ haiˇ hpawˇ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le mawˬ htawꞈ kaˇ ca g'aꞈ deh la hpehꞈ ve ceˇ. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ mehˍ faˍ lonˉ hpawˇ kaꞈ le kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'aꞈ deh la leh le iˉ kaˆ htuꞈ leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ mehˍ faˍ lonˉ hpawˇ kaꞈ ca jehˇ la hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh โรงแรม teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh hpaw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ leh le jehˇ tcuh la ve ceˇ mehˍ le. โรงแรม teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh chehˇ kuiˬ haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve law k'o le chi teˇ hkui โรงแรมสิริมานีรีสอร์ท le mehˍ sehˉ hpawˇ ve kaꞈ โรงแรม awˬ hk'aw lo kaꞈ haˉ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ gu tehꞈ laˇ ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve law k'o le haˉ kuiˬ โรงแรม le สิริมานีรีสอร์ท k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca haˉ laꞈ ceˇ le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh hpaw tawˆ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le haˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw naˉ le yehˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ ve law k'o le haˆ tawˆ laꞈ ceˇ le. Taˇ law chehˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ laˬ ve chaw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le maˇ heˆ law ceˇ. Laˬ kaꞈ laˬ vaiˇ jaˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ hehˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ hehˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ leh le naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw law k'o le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ paoˉ tuˬ yoˬ le naˍ leh ha hpaw tawˆ la mehˍ le. Iˉ kaˆ maˇ daꞈ heˆ htaˇ awˬ lawn k'o yaꞈ nyi nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mehˍ sehˉ awˬ haˆ muiˉ a maˇ hpaw tawˆ la leh iˉ kaˆ taˆ la ve jaˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, k'awꞈ hpawˇ tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ. Hk'e te leh haw loꞈ k'oˍ k'awꞈ yuˬ leh loꞈ e leh ca k'awꞈ g'awˬ tawˆ e kaꞈ le, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ ma k'o le, haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ baˬ e ve ceˇ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ hehˇ jaˇ lawˬ le chi teˇ pawˆ meh sehˉ g'uiˬ awˬ kaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le, shu haˆ hpawꞈ k'oˆ a laˇ k'o, haˆ hpawꞈ mehˍ le, taˇ law chehˇ mehˍ le, haˆ hpawꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ moˍ kaꞈ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ g'a ga la ve maˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ chaw maˇ baˬ daꞈ k'oˆ ma le, ga daꞈ puiˉ jaˇ. Hk'e k'o nawˬ mui faˉ hpawˇ le, meh aiˉ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ a ve tuˉ k'o yaꞈ nyi yawˇ la oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ peuˬ taˆ leh jeꞈ nehˆ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ baˬ laˇ ve k'oˆ kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. Chaw kaꞈ a mawˬ jaw le, iˉ kaˆ hk'e taw taw uiˍ ve le, meh sehˉ g'uiˬ kaꞈ jaˇ jaˇ e ve law k'oˆ ma le. Chi teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, meh sehˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ le, iˉ kaˆ g'a hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ kuˉ g'uiˬ le g'a hteꞈ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui yehˬ hk'aw hk'aˇ ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ hk'aw hk'aˇ leh hpaw tawˆ la maˇ gaˬ ve chi hk'e cawˬ ve law k'o le, aˬ htoꞈ ma เบอร์โทรศัพท์ te maˇ tawˇ g'a kaꞈ le, teˇ k'awˇ teˇ le, เหตุด่วนเหตุร้าย le แจ้ง tuˬ ve naˍ baꞈ mehˆ teˇ k'awˇ teˇ chaw tawˇ sha jaˇ naˉ le, chi teˇ mehˆ aꞈ haˆ hto piˇ a mehˍ. Maˇ heˆ kaꞈ nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ law k'o le, ภัยพิบัติ k'oˆ ve le, teˇ k'awˇ nyiˇ ceˇ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chaw naˬ leh le, ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chi hk'e ve g'a hpfuhˇ ve law k'o kaꞈ, teˇ hkawꞈ hkawꞈ k'awˇ chi ve aꞈ haˆ hto piˇ a le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ nawˬ hto piˇ ve law k'o le, loꞈ la leh ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ kaˇ deh kuiˬ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, nuˇ awˬ siˍ paˉ k'oˆ ve le, guiˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ kaˇ ca g'aꞈ deh la hpehꞈ awˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, nuˇ paˉ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ teh a ve law k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi ve kaꞈ naˉ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi hk'e te htuꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chi kaꞈ teˇ kaˬ law le โรงแรม le ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve haˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ shawˉ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ laˇ ve ceˇ le. Awˬ meh bvuhˬ ve โรงแรม le ceˇ haiˇ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ ve ceˇ mehˍ. 12 nyi te leh 12 nyi awˬ hk'aw lo ceˇ mvuhˇ shawˉ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ laˇ ve ceˇ le. Chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ awˉ lawˉ haˉ tcuh ve ceˇ mehˍ le. โรงแรม The Hut เชียงราย ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ chaw mawˇ htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ yuˬ piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw le yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ cawˬ ve law k'o le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ g'a caˍ hpaw jehˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le mehˍ shehˆ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ meˆ hk'e le hk'e te leh, nuˇ kaꞈ chaw kaꞈ 20 g'aˇ k'awꞈ k'aˇ heꞈ ceˇ le. Yehˬ hk'aw tawˆ la maˇ gaˬ ve a loˬ le. Hk'e ma ma kaꞈ k'ai law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaꞈ a mawˬ jaw le. Hk'e ma ma kaꞈ k'ai law mehˍ le. Chaw iˉ kaˆ htuꞈ leh k'aˇ ve naˉ tawˆ la maˇ gaˬ ve le. Hto, chi ma ma kaꞈ k'ai law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui รัฐสภา awˬ hk'aw lo รองประธาน teˇ nyiˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ สส สว teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ คลิป teˇ maˬ mawˬ ve k'oˆ ma, paw htoˇ mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ laˇ ve le, สส le, สว le, สส maˇ heˆ สว le, yawˇ chaw muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve awˬ ta te leh loꞈ e a ve law k'oˆ ma, chi teˇ pawˆ สว leuˆ ve chaw kanˉ te moˍ le le ve awˬ hk'aw lo ve awˬ ta g'a loꞈ e a ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le สว naˉ, รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ htuꞈ leh ga ve awˬ lawn งบประมาณ chi teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve naˉ le, hawˬ kaꞈ hawˬ ve mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ e ve law le, haꞈ k'aˉ jaˇ le k'oˆ a laˇ k'o, yawˇ kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw hpehꞈ jaw ve ceˇ le. Hk'e te leh, haꞈ k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ pon law k'o teu e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw รัฐบาล kaꞈ le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ ga piˇ ve ceˇ. Taˇ te laˇ-oˆ k'oˆ ve naˉ le, hk'aˬ hk'e te leh iˉ kaˆ maˇ g'a htuꞈ tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ le, awˬ hk'aˇ gu laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh chi ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ leh, le yawˇ kaꞈ k'oˆ k'ai leh mehˆ g'uiˬ kaꞈ pawˆ tawˆ e ve k'oˆ ma le, ngaˬ liꞈ sa taˇ g'a mawˬ ve le, shu คลิป keu a ve le, a lo cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ heˆ. Yoˬ kaꞈ yoˬ hehˉ le, a shu kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw law k'o, maˇ na g'a le, yaꞈ hk'aˇ hpfuhˇ jaw hpehꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ naˉ le, a shu kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ g'a hpfuhˇ a laˇ k'o maˇ shiˍ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ ma teuꞈ e ve k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e ma teuꞈ ve naˉ le, g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ lawˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ hpaw na chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ka mui hpawˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, shawˉ pawˍ le 12 nyi 13 nyi awˬ hk'aw lo รัฐบาล chi teˇ chuˆ naˉ le, รัฐสภา awˬ hk'aw lo yawˇ hui teh taˍ ve นโยบาย 10 maˬ awˉ lawˉ haꞈ te k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ รัฐสภา awˬ hk'aw lo g'a hto tcuh tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e te leh, นโยบาย le k'oˆ taˍ ve 10 maˬ ve chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ cheˆ leh te maˇ hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve งบประมาณ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve kaꞈ laꞈ sheh g'a tsuhˇ leh g'a te ve naˉ le, รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, ฝ่ายค้าน le ตรวจสอบ paˍ awˬ moˍ leh รัฐบาล kaꞈ tawˇ teˇ hpaˍ yaw leh g'awˬ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, นายกรัฐมนตรี ca สัมภาษณ์ ve naˉ le na piˇ ve, hpu 10000 baꞈ ve le, digital wallet 10000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi mehˍ. Hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ leh le, ca na piˇ ve law le. Hk'e te leh, นายก k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ le, นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve, 17 nyi htaˇ law k'o le, awˬ lawn hk'a peu-eˬ hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ hk'e k'oˆ ve naˉ le, awˬ leuˉ k'o maˇ k'oˆ k'ai heˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง k'oˆ ve le, นโยบาย 10000 baꞈ ve chi lehˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, รัฐบาล awˬ hk'aw lo teh taˍ ve นโยบาย hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, cuˇ caˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ le, 14 laˬ 500,000 g'aˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ law k'o, k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui คนพิการ hpu g'a caˇ chehˇ ve ธนาคารบัญชี cawˬ ve law k'o le, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le, nawˬ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรคนจน cawˬ ve chaw law k'o naˉ, ธนาคารบัญชี le maˇ cawˬ ve law k'o, hpu loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ le. Tawˇ pa haˉ leh hpu baꞈ keu laˇ ve law k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ lehˬ ลงทะเบียน htaˇ ธนาคารบัญชี kaꞈ cawˬ leh พร้อมเพย์ kaꞈ caˇ awˬ ve mehˍ le maˇ awˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชี hpaw ve maˇ cawˬ leh พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ ve cawˬ maˇ law k'oˆ ma le ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o le บัตรคนจน cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ ve le บัตรประชาชน พร้อมเพย์ g'a caˇ ve mehˍ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo. Oˇ hk'e te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve บัตรประชาชน nyiˉ keu leh hpu keu a laˇ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve บัตรประชาชน le ธนาคาร พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo hpu loꞈ e ve ceˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ hui hpu ca beuꞈ tawˆ veu laˇ leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ le 14 laˬ 500,000 g'aˇ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ law k'o le 10 ha pa peuˬ hpawˇ g'a heˆ ceˇ. Le hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ peˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ yanˇ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ yanˇ maˇ hpehꞈ oˇ teˇ yanˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ k'oˆ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ a laˇ k'o le, รัฐบาล kanˉ te paˍ kaꞈ g'a peˍ pa ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ a mehˍ. Awˬ lawn k'o sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ lawn g'a kaˇ ve law k'o neˉ hui awˬ to kaꞈ gu hehˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui sa taˇ maˇ hpaw na law k'o le, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh, le shu chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ laˇ kaꞈ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ hui maˇ gu hehˇ g'a ve law k'o, shu hpu keu a laˇ k'o le keu laˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, shu e la ve le. Teˇ hpaˍ maˇ shu e kaꞈ le awˬ yanˇ lehˬ la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ g'a leh awˬ le ngaˬ hui kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shu maˇ g'a ce aˉ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ paoˇ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˆ k'oˆ ma le, ngaˬ sa taˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve, a loˬ, cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ ve maˇ heˆ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, chaw mawˇ mawˇ laˬ ve le, taˍ nyuꞈ yawˇ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ, nawˬ le hk'a di cawˬ ve law nawˬ le, nawˬ ve hk'a di chi nawˬ maˇ shuꞈ shaꞈ gaˇ ve law k'o, hpu oˇ aꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ le, hpu haˆ te oˇ hpu aꞈ hk'e k'oˆ leh โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ, taˍ nyuꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ chi kaꞈ kawˆ jaˇ ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ ธนาคาร awˬ k'ai leh hpu oˇ maˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu nyiˇ sehˉ beuꞈ veu leh le, teˇ pawˆ teˇ taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ awˬ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ awˬ k'ai leh, taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ awˬ k'oˆ piˇ ve naˉ, Eˬ, nawˬ ngaˬ hkawˇ hpiˇ cawˬ a k'oˆ ve, hpu keu la k'oˆ ve, hk'aˬ le k'oˆ piˇ leh taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ k'awꞈ, taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ geh awˬ gaˬ leh taˍ nyuꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ teꞈ chiˉ hkawˇ hpiˇ a cawˬ, yawˇ hui aˉ hto laˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve ceˇ. Poˬ htoˇ awˬ bon daꞈ mehˍ le, hpu maˇ oˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, a pfuhˍ chaw mawˇ hpu nyiˇ sehˉ baꞈ g'a shu e yuˬ te kaꞈ le yawˇ hpu maˇ oˇ puiˉ leh ธนาคาร awˬ hpu beuꞈ chiˇ veu leh taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ awˬ hpu ca keu piˇ a te ve naˉ le. Hk'e te leh, hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ law ceˇ k'oˆ ma yawˇ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve แก๊ง call center le, awˬ bon daꞈ le, maˇ te puiˉ ve chi kaꞈ le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ yawˇ aꞈ hiˍ caˇ maˇ g'a naˉ le, taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ awˬ hpu beuꞈ k'ai leh k'ai ve htaꞈ pa taw, taˍ nyuꞈ kaꞈ le, yawˇ aꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a heˍ ve le. Yawˇ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve chaw แก๊ง call center law ceˇ k'oˆ ma le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ law ceˇ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui maˇ puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ law le. Ngaˬ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e k'o, k'oˆ a laˇ k'o le, teˇ hkui teˇ kaꞈ haˆ oˇ piˇ a law k'o le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ hiˍ caˇ k'ai g'a sheˍ-oˬ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o, sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ law k'o, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬ paˆ leh chaw suh ve awˬ pon maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ htuꞈ leh chaw suh ve, maˇ heˆ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le bon g'a ga lawˬ aˉ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ zuhꞈ heˆ htaˇ bon lawˬ aˉ leh zuhꞈ e mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ te g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'ai leh ca ga piˇ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ le nyi ma awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ, paˉ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw suh chaw naꞈ leh luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le bon lawˬ piˇ daꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e te leh awˬ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve le uˉ hpu hpeuˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ le hpehˇ yaw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh Awˬ leh meuˇ le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˬ viˉ ma le, a viˉ ma le, mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hto le a suhˍ lonˉ nyi suhˍ feu laˇ law le. Teˇ suhˍ law k'o 10 kiˉ lo kaꞈ cawˬ hehˉ le, cho hoꞈ le jaˇ mehˍ. Teˇ suhˍ tuˉ k'o ngaˇ hkawꞈ kiˉ lo cawˬ hehˉ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ, hto le a suhˍ feu caˍ laˇ ve, hto le a suhˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Vuiˬ caˇ kaꞈ maˇ haˆ, awˬ guiˬ k'oˆ htu jaˇ awˬ hk'aw chi maˇ heˆ te k'o hk'aˆ e hk'aˆ te k'o 1 kiˉ lo ve aꞈ. Awˬ ha hpaˆ te k'o naˉ vuiˬ caˇ kaꞈ maˇ haˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve, hto le a suhˍ feu caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ 1000 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ le hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1700 g'aˇ taˆ la law le. Hk'e k'o comment g'a shaˍ le, ธิตา สิริเมธารัตน์ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve, Caˬ heh ha ra na miˇ lawˇ sha miˇ niˆ wan le, ประวันวิทย์ k'oˆ leh น้ำรัด teˇ taw hpawˇ บ้านใหม่ awˬ hk'aw lo le lo hpaˇ awˬ hk'a gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Hello. Hoˇ-e. Yoˬ laˇ oˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ paˇ awˬ chi maˇ chehˇ cawˇ law le. Yoˬ laˇ. Awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. E mehˍ, e mehˍ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ le. E awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o le ประวันวิทย์ k'oˆ leh สี่แยกหนองด่าง ใกล้สะพาน kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Nawˬ teˇ taw kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ nyi la-oˬ ceˇ. Vivo kaꞈ le, นภาพิราช kaꞈ le, Vivo, Oppo, Mi le, AS kaꞈ le, FFHG kaꞈ le, อลิชา k'oˆ leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, อำพร kaꞈ, Caˬ hkeu Caˬ laˇ kaꞈ le, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ceˇ le. Maˍ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ le, chehˇ laˇ shaˍ ceˇ le. MK, M k'oˆ kaꞈ le kaꞈ toˇ awˬ ha feu laˇ ve ceˇ. M kaꞈ le, ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ mehˍ awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le, a ciˉ cehˇ laˬ ve le maˇ jaˇ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi hoiˍ hki liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ ceˇ. อรนุช kaꞈ le, นารุ kaꞈ le, พลรี kaꞈ YouTube hpawˇ 1000 g'aˇ hpaˆ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh Facebook paˇ awˬ comment k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve. Aˬ, maˇ kaˇ-oˬ ceˇ, aˉ kaˇ leh a, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, maˇ te teˇ hpaˍ k'o kaˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ leh le. Maˇ kaˇ-oˬ kaꞈ k'oˆ laˇ law le. อนุพงษ์ kaꞈ le, สวัสดี ceˇ. Yaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดี k'oˆ laˇ ve ceˇ. Kaꞈ toˇ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ chehˇ a kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. บัตรคนจนรอบแรก le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ chi พร้อมเพย์ maˇ caˇ k'o hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ. พร้อมเพย์ maˇ caˇ k'o ธนาคารบัญชี maˇ cawˬ law k'o, tawˇ pa te leh hpu keu laˇ k'o hk'aˬ kaꞈ loꞈ la tuˬ hehˉ le le. Hk'e k'o gu hehˉ a ve lehˬ daꞈ a mehˍ le, gu hehˉ a ve lehˬ daꞈ a le. Aˬ moˍ shu hpu keu laˇ te leh awˬ loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ k'o le, g'a cawˇ kaꞈ shu aˉ k'o seˇ lai jaˇ le. Hk'e k'o ธนาคารบัญชี cawˬ a ve law k'o le, พร้อมเพย์ maˇ caˇ e k'o hk'a dehꞈ caˇ leh law a le. Hk'e te leh awˬ caˇ oˬ ve chaw law k'o taꞈ iˉ chehˇ leh law a loˬ le. พร้อมเพย์ caˇ tehꞈ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, 22 hk'awꞈ nawˉ le taˍ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw law k'o naˉ le, 22 hk'awꞈ nawˉ law k'o le, บัตรคนจน le cawˬ a ve leh awˬ hk'aw hpiˇ ka teˇ moˍ htaꞈ le awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ piˍ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ paoˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ law k'o zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi hk'e maˇ e ceh tiˉ yoˬ. Sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ.